Embindini wesavana eseMzantsi Afrika kwakuhlala umkhombe ozithembileyo owawubizwa ngokuba nguJabari. uJabari wayekuthanda ukucula, kunjalo nje wayecinga ukuba unelona lizwi limnandi kakhulu apha elizweni. Kodwa ngelishwa kwakungenjalo. uJabari wayefuna ukungenela ukhuphiswano lweetalente lonyaka. Ngoko ke wabuza abahlobo bakhe abasenyongweni ukuba bayalithanda na ilizwi lakhe. Abahlobo bakhe babengafuni kumvisa kakubi, ngoko ke bamqhatha bonke bathi, "Silithanda nyhani mhlobam," batsho bonke. uLeila yaba nguye yedwa owamxelela inyaniso uJabari. "Hayi, akuculi kamnandi kangako," watsho uLeila. "Kukuba nenyani ke oko. Unentliziyo embi," watsho uJabari. Wacaphuka kakhulu wahamba wamshiya apho. uJabari wagqiba kwelokuba makangamhoyi uLeila. Ngengomso wema etyhwini ixesha elide kunye nazo zonke ezinye izilwanyana ezazifuna ukungenela olu khuphiswano lweetalente. Ngosuku lokhuphiswano uJabari wakhwela eqongeni waqalisa ukucula. Wonke ubani wayedikiwe ngulo mculo ilozayo. Basuka bakhwaza, "Yho! Hayibo!" Ezinye izilwanyana zade zamgibisela ngeziqhamo uJabari wabantu. Hayi, ukuba lusizi kwaloo nto. uJabari waphela zintloni waphuma apho ebaleka. Esemgama uLeila wayibona into yayisenzeka, wamlandela. "Ubunyanisile Leila," watsho uJabari. "Andikwazi tu ukucula." "Akunamsebenzi ukuba nento ongakwaziyo ukuyenza," watsho uLeila. "Asinguye wonke ubani okwaziyo ukwenza zonke izinto. Jonga mna, ndiliqhitala gqithi ekudaniseni." "Ewe, unyanisile, uyaqhitala nyhani xa udanisayo," watsho ehleka uJabari. Ngaloo mini uJabari wafunda into yokuba angamthemba uLeila kuba uya kusoloko ethetha inyaniso. Wafunda nento yokuba asinguye wonke ubani okwaziyo ukwenza yonke into. Ngoko ke wagqiba kwelokuba agxininise kwenye yeetalente zakhe, ukomelela kwakhe. Kunyaka olandelayo wafumana ibhaso lokuba ngowona mkhombe mncinci womelele kakhulu kweli lizwe. uJabari wahlala ewuprekthiza ke kodwa umculo wakhe xa ehlamba. Ngokuya lihamba ixesha waya ecula bhetelana noko. To watch more stories, just visit our YouTube channel. All stories are in the present, past and future tenses, also available in various languages. How great! Also, members of the Abuti Academy get access to workbooks and much more. Visit our website to find out more about all the language learning materials that we have to offer. www.abutisyllabus.com